Chethanlo alam abangke, mane ki Jaipong along APHLC asong pen pherangke amei kangni pon. Langhin constituency arlo Jaipong along APHLC asong along dunmeiphu arpu kikhibom Dhorom Tokbi aphan kedamtang niphai 25 arni BJP asong inut amonit Diphu an joidam nangpo pen APHLC dunmeiphu Dhorom Tokbi aphan CEM along pondetsi isi photo ipak ensi BJP nangdunjuinoi pu kepachethang ke ahok alam kali pusi pherangke kepha ponsi lamphar chipi pon. Lasi mo non phita lapuson BJP asong atum keklemkledetsi keme pusi pherangke amei along ningje pon. Lasi neli ke BJP asong along kedunvek ta kali, tangka ta sika isi ta cho-en unde pusi klardak pen pherangke amei along ningje pon. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Kedamtang 25 arni neli jirpo atum along Diphu juidam nangpulo, Diphu juidunlo amatsi hadak CEM atum along neli photo dokok lasi hadak toktap tokpru lapu le he. Lasi laso abangke party surrender pule kedun ta kali. Ya kali, neli ke kejuidun. Lasi neliphan Karbi Anglong arat sitame puthot, Te tangte nangliphan nangpon ke komat abang pui? Jirpo lo mane dak secretary, constituency secretary hedi. Langhin Chetong lo amatsi Diphu juidam nang, kono, kejui pulote ning ke mayo ta hang mati di. Amatsi juidunlo, amatsi dak ta pu arjap lun thon ta arjap lam ta ningje un-e he. Amatsi bang lo thai lo. Photo isi en nangpo amatsi neli dak kroi lo, photo isi en lo. Tarik ko-an arni la? 25. 25. Kedamtang hedi. Te laso aphuthak nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan pisi non abangke choningri pu? Karbi Anglong arat aphan abangke neli kipuji alam abangke lo. Kadokave Karbi Anglong arat sitame manghuri lapen manghu nangne, neli picture hadak dokok pura nanglitum aphan ajat ta manghuri. Alo, si dukthip dukthipji APHLC apulo. Te pini nangliphan tangka maha lapuson nangkipidun dun? Tangka abangke, tangka pu abangke simi tangder, arnam anu simi tangder sita chok. Tangka ke aphi alam lo sak kereng anta nangpajun di. Amatsi alom vet alangtum ta chingkilo bang hala. Pilo ho, halatum BJP atum hedi hala bamboo bridge laso forward ke-endam. Laso nangtong un kut kut ma la photo jo thalo vangji lo. Amchok. Okay. Tangka ke aphi alam lo sak ke-er anta jundam longle lapen jundam longle. Choro lo, pherangke akorte atum ladak pini Langhin constituency keparlo Jaipong ahavar Lokhon Bey arong along pini labangso pherangke amei kepha nangkok alam ke abangke lapulo, kedamtang niphai 25 arni haladak Diphu CEM bungalow along alanglitum, alangli Dhorom Tokbi bodi. Tokbi asangho atum aphan abangke ajirpo si Langhin along chetonglok. Alangli ke Langhin along kopilone asai kedo haladak pine ahormu kachonam damji aphansi Langhin along damlo. Alangliphan tovar akung pen ajirpo atum gari pen vang amat chetonglo. Amatsi konatlo si damji ma pu chorjudunlo, chingkilo amatsi. O Diphu si damji, kejui damji. Amatsi nangli ta nahok damde pute nangjuidun rong lo ho, kejui damji ke, amatsi alangli ta. Laso arni ke kaprek asai avedet pu amatsi alangli kejuidun aphan dunlo. Ha kepajuthu abangke kejui dam kali, ha Tuliram Ronghang CEM abungalow alongsi alanglitum ke gari pen ponthorlo. Gari ponthorlo alanglitum, CEM atum pensi chingkilo. Kachingki un ahut ta alangli abangke haladak kachingki along adung an ke dodunde. Tame alangli abangke achar si thengpi arum alongsi non ason inghoi along inilun. Inghoi along inilunlo, halatum kachingkitanglo. Chingkitangdet pen aphi abangke arjan en nang pulo, amatsi alangliphan ta hang arek pulo. Arjan en nang, oh, halom so aje la thang ta kasiksak ave. pu, lom ove ji ke, mau nangli ta nangdodunnon pu amatsi alangli ta bang hangjeng abangke dodundedetji pu abang pini ding haktak lo amatsi arjan abangke endun plep lo, thang ke no kali pu amatsi. Labangso arjan endet pen aphi abangke haladak BJP atum jasemet, komane VDC chairman pulone pilone, alanglitum ketok thu abangke, non alangli Tokbi sangho atum aphan abangke, alanglitum pini CM akehai along nangkachetong lapen Langhin ahavar keklem kedam rappetji aphan BJP nangchepa-okdunlo pu asonsi rat aphan kapamanghu ponji pusi alanglitum abangke social media mate rat ahongjai along abangke asonsi kapachethanglo. Setame labangso alamthe abangke alanglitum kalipinsi ahok hepin alam abangsi ketok thaplo. Lasi lapuson BJP atum aphong aphong ta klemver titi. Mane aphan hangpo, mane aphan lapupo. Anke arjan endet lote ketokji abangke kaprek kaprek titi. Mane aphan ke kether kehap pen, ketheng ketheng pen ta latum lam paningje bor-idet lapuson ta do, lasi lason ke aphong aphong theklongjailo. Lasi lake BJP atum abangke lake a-ot lo, atum a-character lo lake. Jok ta chinisi kemelo. Lahelo alam abangke.